Bhur gcéad fáilte go Cill Mhic Thomáisín anseo i lár, gcroílár Chontae Phort Láirge agus muid ag fáil réidh anseo don seachtú babhta i sraith Lidl, Sraith Peile na mBan Lidl Roinn 1. Seo an seachtú babhta mar a deirim, an cluiche deireanach ag an dá fhoireann. Anois, breathnóidh muid ar na foirne i dtosach. I dtosach breathnóidh muid ar fhoireann Phort Láirge agus bhí deacrachtaí acu cúl báire a fháil mar Caitlin Gardner, a bhí ar fheabhas an tseachtain seo caite, tá a méar briste aici siúd agus tá Amy Jordan tagtha isteach sa mbearna baoil. Bhí Gemma Corcoran le bheith anseo, tá Gemma Corcoran imithe le foireann mhionúir an chontae inniu. So sí Amy atá ar ais don gcéad uair le fada ag caitheamh geansaí uimhir a haon Phort Láirge. Ag breathnú ar na cúlaithe, bhí siad an-mhaith an tseachtain seo caite, go háirithe Eve Power agus Karen McGrath sa líne leathchúil. Bhí Maeve Ryan an-éifeachtach ag dul ar an ionsaí chomh maith anseo ó sin. Lár na páirce, Emma Murray, captaen na foirne, Hannah Power, bhí an bheirt acu láidir an tseachtain seo caite nuair a bhí bua slachtmhar acu ar Ard Mhacha. Ag breathnú ar thosaithe na nDéiseach, bhuel, bhí siad seo ar fheabhas ar fad. Tseachtain seo caite, scóráil 1-22 ar fad. Bríd McMaugh, 5 chúilín aici siúd. Kellyanne Hogan, príomh-aimsitheoir na foirne, bhí 8 gcúilín aici siúd agus bhí 1 cúl agus 2 chúilín ag Claire Walsh an lántosach. Anois breathnóidh muid ar fhoireann Mhaigh Eo. Tá Julia Gavalkovic ag leanacht léi sa gcúl. Tá athrú déanta acu sa líne lánchúil. Tagann uimhir 24, Ciara Durkin isteach in áit Sharon El Masri. Athrú sa líne leathchúil chomh maith, beidh uimhir 27, Ciara White istigh in áit Jenna Mortimer agus an tríú athrú atá déanta acu, beidh Saoirse Delaney ag caitheamh geansaí uimhir 26, beidh sise ag imirt in áit Brie Hession. Annie Goff an tseachtain seo caite, fuair sí sin dhá chúl ina mbua ar Chill Dara, cluiche a bhí le buachaint acu. Mo leithscéal, fuair Annie Goff cúl amháin ó chic éirice, fuair Sinéad Walsh, ag caitheamh geansaí uimhir 15, fuair sí sin an dá chúl. Bhí bua acu ar Chill Dara an tseachtain seo caite, 3 4 0 12. Tugann sé sin an seans dóibh agus tá sé an-simplí i ndáiríre. Céard atá i gceist anseo do Mhaigh Eo? Tá Maigh Eo ar bun faoi láthair, 3 phointe atá acu siúd. Tá Tír Eoghain ar an rud céanna, 3 phointe, agus tá Cill Dara ar 6 phointe. Tá Cill Dara ag imirt in aghaidh Thír Eoghain inniu. Caithfidh le le go dtiocfadh Maigh Eo slán agus go bhfanfaidís i Roinn 1, caithfidh siad buachaint anseo agus caithfidh siad a bheith ag súil go mbuailfidh Tír Eoghain Cill Dara chomh maith. Agus sin mar atá sé. Maidir le Port Láirge, bhuel níl aon rud i gceist do Phort Láirge inniu mar go bhfuil fhios againn go mbeidh Ard Mhacha agus Ciarraí in aghaidh a chéile sa gcluiche ceannais. 15 phointe atá acu sin agus tá 10 bpointe ag Port Láirge ach má bhuann siad inniu, críochnóidh siad, tá siad ar an méid céanna le Baile Átha Cliath, críochnóidh siad insa tríú háit agus toradh maith é sin. Agus mar a deirim, d'imir siad thar barr ar fad. an tseachtain seo caite. So, tá an brú air is dócha agus tá an toradh ag teastáil ó Mhaigh Eo seachas Port Láirge ach ag caint le bainisteoir na nDéiseach ansin, Tomás Mac an tSaoir agus mar a dúirt Tomás liom, sin atá uainn, dúirt sé, táimid ag iarraidh bheith ag imirt in aghaidh fhoireann go bhfuil go leor i gceist dóibh go mbeidh sé níos deacra dóibh. So, cúpla focal deireanach ansin ag cailíní Mhaigh Eo lena chéile. Bainisteoir Mhaigh Eo inniu, Liam McHale, ar ndóigh, iar-laoch imeartha an chontae agus mar a deirim, Tomás Mac an tSaoir, bainisteoir Phort Láirge. Liam Ó Leannáin chomh maith, bainteach le. Bainteach le na Déise. Agus Barry Redmond as Loch Garman. Sin an réiteoir inniu. Mar a deirim an dara seachtain i ndiaidh a chéile go bhfuil an cluiche á imirt ag Port Láirge anseo i gCill Mhic Thomáisín agus foireann camógaíochta an chontae ag imirt inniu chomh maith i bPáirc an Bhreathnaigh agus is trua, is trua go bhfuil an dá fhoireann ag imirt ag an am céanna. Deis do dhaoine a bheadh sásta tacaíocht a thabhairt don dá fhoireann ach sin mar atá. Mar sin, gach rud réidh. Bhí sé. Bradán sách síoraí anseo níos luaithe ach tá an bháisteach stoptha. Tá muid réidh le tús a chur agus tá clog agus buinneán againn taobh thiar den gcúl ar thaobh na láimhe clé anseo. Agus bunáite réidh anois le tús a chur le cúrsaí. 7. Caite isteach mar sin ag Barry. Agus Port Láirge ar an ionsaí láithreach le Bríd McMaugh. Bríd an-láidir dul ar an ruathar, cuireann sí an pas isteach. Seo an seans anois ag Hannah Power. Hannah pas trasna seo seo Claire Walsh. Claire ag gearradh isteach, seans ag Claire scór agus ó trasnán buailte dearg a bhí ansin ar Claire Walsh. An liathróid imithe amach nó fós san imirt, seans fós acu teacht isteach. Lauren McGregor anois, seilbh fós ag Lauren agus Port Láirge ag cur chuige seo. Go beo anseo. Seilbh fós acu. Isteach sa limistéar scórála b'fhéidir go mbeidh seans níos fearr. An ceann sin ciceáilte trasna go dtí Karen McGrath. Karen an-éifeachtach nuair a théann sí ar an ionsaí. An pas ar ais go dtí Emma Murray. Emma tugtha chun talún anseo agus an fheadóg séidte ag Barry Redmond agus níl lámh leagtha ag Maigh Eo fós ar an liathróid anseo i gCill Mhic Thomáisín agus deis anois ag Port Láirge ar a gcéad scór. Agus Kellyanne Hogan a thógfas an ceann seo. Tá díreach nóiméad caite anseo agus seans ag Port Láirge dul chun cinn. Seo an seans anois ag Kellyanne agus é déanta buailte go deas aici, chéad scór. Díreach an tús a bhí ag teastáil ó na Déise anseo. Ar ndóigh, beidh siad ag imirt i gCraobh na Mumhan gan mhoill. Beidh Tiobraid Árann leo, beidh. Corcaigh leo agus beidh Ciarraí leo agus ansin, ar ndóigh, Craobh na hÉireann chomh maith. Seilbh anois ag Maigh Eo is ag iarraidh an liathróid a oibriú amach. Agus é sin déanta go deas acu. Seilbh anois ag Danielle Caldwell, captaen na foirne. Danielle buailte isteach anois. Saoirse Delaney, Saoirse Delaney fanacht istigh. Ó tá an ceann sin imithe isteach anois contúirt anseo, tá sé faighte ag Annie Goff. Annie ag gearradh isteach anois, tá an lánchúlaí ag teacht trasna, tá sé fós ag Annie. Annie Spindler scór agus tá cúl scóráilte ag Annie Walsh. Bhuel, chuaigh sé sin isteach, bhí uillinn ghéar aici ach nach deas mar a chríochnaigh sí é sin. Bhí sí ag gearradh isteach agus é sin báite aici. Tá scór ag na cuairteoirí agus iad anois imithe chun cinn anseo. Amy Jordan anois. Ciceáilte amach ansin ach an tseilbh faighte ar ais ag Maigh Eo arís. Agus tá sé ag Danielle Caldwell. Danielle a thosaigh an ghluaiseacht sin. Buailte aici go Erin Murray. Bhí cóir leighis á chur ar Erin roimh thús na himeartha anseo, chonaic mé thíos fúinn. An tseilbh fós ag Maigh Eo. Saoirse Lally anois trasna go Danielle Caldwell arís agus Danielle ag dul trasna anois. Beidh sí sin sásta dul trasna an pháirc agus seilbh a choinneáil. An ceann seo ciceáilte isteach. Bhfuil sé sin faighte ar ais ag Port Láirge? Tá. Teacht amach anois Bríd McMaugh ag titim siar. Agus Bríd an pas curtha aici go dtí Kellyanne Hogan. An-ruathar ag Kellyanne, tá sí tugtha chun talún. Agus bhí an lámh thuas ag an réiteoir seo, níl aon bhuntáiste mar sin, beidh cic saor ag Port Láirge. Is Kellyanne í féin a thógfas an ceann seo. Sin é stua na bhfear, stua peile na bhfear is dócha an rud is cur síos is fearr a d'fhéadfadh a bheith againn ar an leathchiorcal sin atá ceangailte. Kellyanne anois isteach sa gcoirnéal go Lauren McGregor, ar ais go Kellyanne arís. Agus an ceann sin buailte ag Kellyanne agus cé chun cinn Tá an ceann sin buailte ar fóraoil. Chéad ceann curtha amú mar sin. Kellyanne. Cic amach gearr ag Maigh Eo. Coinneoidh siad an tseilbh anois Erin Murray ag dul i bhfad siar. Agus cuma ar chailíní Mhaigh Eo go bhfuil siad níos airde cheapfainn ná imreoirí Phort Láirge anseo. Ceann ciceáilte isteach agus seilbh coinnithe acu. É faighte ag Saoirse Delaney. Saoirse ag iarraidh éalú ansin ó Eve Power. An-ruathar anseo ag Saoirse. Gearradh isteach ar an líne is ciceáilte isteach íseal isteach i dtreo an lántosach, Clodagh Keane. Faighte ag Clodagh, Clodagh ag iarraidh éalú ansin. Fós faoi bhrú, an liathróid coinnithe aici píosa fada ach tá an tseilbh faighte ar ais ag Port Láirge anois. Tá sé ag Eve Power anois, Eve Power curtha amach. Agus í Katie Murray. Duine den triúr, seilbh fós ag Katie. Pas curtha isteach, faighte ar ais ag Katie arís, an-ruathar ag Katie. Anois tá Erin Murray ar ais ag cur brú uirthi. Seo an seans ag Lauren McGregor, Lauren McGregor lena ciotóg, Lauren McGregor ard, Lauren McGregor thar an trasnán. Scór deas ag Lauren McGregor ansin, an-ruathar ag Katie Murray. Tá an clog stoptha anseo anois. 25:30 caite ar an gclog agus tá an clog stoptha. Agus so dhá chúilín ag Port Láirge, an cúl sin ag Maigh Eo. Agus beidh an chic amach anois ag Julia go Valkovic. Buailte amach aici ach an seilbh faighte ag Bríd McMaugh ach tá an fheadóg séidte ag an réiteoir Barry Redmond so sílim go gcaithfear an chic sin a bhualadh arís. Agus focal aige ansin le imreoir. Anois. Ná bhfuil cic isteach, cic isteach. Bhuel, ní thuigim go baileach céard atá i gceist ansin ach tá cic saor bronnta isteach ag an seo agus sí Kellyanne Hogan atá chun an ceann seo a bhualadh agus deis aici na foirne a chur ar comhscór. Nó téann sí le ceann gearr. Claire Walsh ag iarraidh an tseilbh a fháil, faighte ag Claire, tá sí slogtha ansin ag triúr as Maigh Eo. An-chosaint ansin déanta ag cailíní Mhaigh Eo. Mar a dúirt mé cheana, caithfidh siad sin buachaint inniu agus súil ansin go bhfaighidh Tyrone an ceann is fearr ar Chill Dara. Seilbh fós ag cailíní an iarthair. Siar go dtí an cúl báire. Ó, ba nár chaill sí seilbh ansin agus ní áit iontach a bheadh ann le seilbh a chailliúint. Ciara Durkin ansin ag iarraidh an liathróid a oibriú amach. Agus buailte ar aghaidh aici go dtí Aoife Geraghty. As Cathair na Mart, Aoife siar. Seo anois agus é faighte ag Ciara White. Agus ar ais go dtí an cúl báire arís. Agus. Julia buailte amach go dtí captaen na foirne, Danielle Caldwell. Danielle ag teacht trasna anseo anois, pas curtha ar aghaidh, obair dheas anseo ag Mhaigh Eo, Lucy Wallace anois, Lucy Wallace chun pas a chur amú, faighte ar ais ag Lucy arís. Ag iarraidh an pas a chur go Erin Murray, ag cabhrú léi ansin an t-imreoir lár páirce Hannah Reap. Cic saor atá ann. Mhaigh Eo. Breathnú ar an gclog anois, 3 nóiméad is 20 go leith fágtha anseo. Ins an gcéad leath, ar ndóigh, comhaireann an clog síos. Sin buailte isteach faighte ag an lántosach mór. Erin Murray ag iarraidh seilbh a fháil, faighte ar ais agus faighte ar ais go maith ansin ag Port Láirge agus cic saor amach dóibh siúd. Sin déanta ag Emma Murray, captaen na foirne, Emma ag dul siar anois. Agus oibreoidh Port Láirge anois, liathróid amach anseo, tá faighte ag Cora Murray. Cora níos sine ná an triúr eile, ceathrar de theaghlach Murray ag imirt anseo. Buailte isteach sa lár. Faighte ag Bríd McMaugh, sleamhnaíonn an liathróid, imíonn an liathróid uaithi agus cic saor atá ansin go Mhaigh Eo agus tá Maigh Eo ag cosaint go maith. Caithfear sin a rá. Agus an comhairle ag teacht isteach anseo an taobhlíne ó roghnóirí Mhaigh Eo thíos fúinn. An ruathar anseo anois ag Hannah Reap. Cic saor aici. Buailte isteach go tapaidh. Tá sé ag páirtí lár páirce, bhfuil seans ar chúl eile? Ó! Bhí seans ansin ag Aoife Geraghty chuaigh an iarracht sin oiread na fríde ar thaobh na láimhe clé agus d'fhéadfadh an dara cúl a bheith scóráilte ag Maigh Eo anseo. Cic amach buailte go sciobtha ag seilbh ag Port Láirge arís. Agus Kelly Hogan ag iarraidh teacht isteach, pas deas buailte isteach go Claire Walsh an lántosach. Claire isteach sa spás anseo, anseo ruathar deas anois. Seo an seans. Cailín eile ag imirt agus tá cúl scóráilte agus tá an cúl scóráilte ag Aoife Brassil. Ní raibh Aoife luaite go mbeadh sí ag tosú anseo ach tá Aoife Brassil istigh ag caitheamh geansaí uimhir 19, cúl scóráilte ag Aoife anseo. Agus Port Láirge imithe ar ais chun cinn arís. 1-2 le cúl. Ceann buailte amach briseadh síos agus an seilbh faighte ag na Déise arís. Hannah Power Ryan anseo go dtí Emma Murray. Seilbh fós ag Emma, tá sí líne 4 5, tá sí istigh an stua, bhfuil sí ag tabhairt faoi scór, ba cheart go dtabharfaí faoi scór, ó, bhuail sí a hiarracht ar thaobh na láimhe deise. Sin an dara ceann curtha amú ag Port Láirge. Ceann amháin curtha amú ag Maigh Eo ach ar ndóigh Port Láirge anois chun cinn. Agus an cic amach Julia Kavalkovich. An ceann amach go dtí Aoife Geraghty, an dearg-mhí-ádh ar Aoife sin níos luaithe leis an iarracht sin ar chúl. Agus á seilbh faighte agus faighte thar barr ansin ag Saoirse Delaney, rinne sí an pas ró-iontach ach choinnigh sí seilbh. Agus beidh Maigh Eo foighdeach anois siar arís go dtí an cúl báire. Agus ise a bhuail amach go dtí Danielle Caldwell. Pas deas trasna ó Danielle anois agus beirt acu ar an gcliathán anseo. Saoirse Lally duine díobh. Saoirse a bhuail isteach sa lár go dtí Lucy Wallace. Faighte ag Lucy arís an tríú uair ag Lucy bheith páirteach sa ngluaiseacht seo. Go deas ag Maigh Eo ansin agus seilbh ag Chelsea Doherty. Chelsea isteach sa lár. Agus é faighte ar ais ag Saoirse Delaney. Ach tá an luas imithe ón ionsaí ach Saoirse ag teacht arís anois agus é ciceáilte isteach an rás ach an ceann sin imithe agus Amy Jordan, cúl báire, faighte ag Amy á scaoileadh amach. Emma Murray agus Emma Murray amach anois go dtí Eve Power. Déanta go deas anois ag Port Láirge ansin arís. Buailte amach ar taobh anois go dtí Karen McCarthy. Agus a feall ar Karen McCarthy. Bhfuil sí gortaithe nó níl? Tá sí ceart go leor. Beidh an cic saor acu. Teiripeach so. Emma Murray chun a chic a bhualadh, bhfuil sí chun dul siar? Tá sí lorg, lorg duine eicínt ach ní mór an ghluaiseacht, tá sé ciceáilte isteach fada aici ar deireadh. Agus Claire Walsh imithe sin thairsti, tá sé faighte ar ais ag Ciara Durkin do Mhaigh Eo. Anois tá an fheadóg séidte ag an réiteoir agus tá imreoir Phort Láirge gortaithe anseo. Sílim gur baileach cinnte anois cé atá i gceist. Tá an réiteoir ag dul isteach le cinntiú go bhfuil sí ceart go leor. Sílim go mb'fhéidir go bhí a bhí Lauren McGregor atá ann. So cuirfear stop leis an gclog arís. 19:24, sin atá fágtha anseo againn. 19 nóiméad agus 4 shoicind is 20, so 10 nóiméad caite nó mar sin. Agus stop curtha le cúrsaí anseo agus focal ag an réiteoir anois leis an maor líne. Féachaint ar aon rud as bealach. Ní dóigh liom é ach teacht anall anseo tá sé bhfuil sé ag lorg duine eicínt, shíl mé go mb'fhéidir go raibh Barry Redmond ag lorg duine eicínt, Barry as Loch Garman. Níl. So beidh muid ar ais leis an aicsean anois i gceann nóiméad, beidh an cic saor amach ag Maigh Eo. Sea, Lauren McGregor a bhí ann, ach tá Lauren ceart go leor. Sin buailte amach. Seilbh faighte ar ais ag Port Láirge arís is isteach go tréan. Hannah, Hannah d'fhág Hannah an ceann sin ina diaidh, Hannah Power. Tá faighte ar ais ag Maigh Eo, tá faighte ag Karen McCarthy. An-obair ag Hannah Power chun seilbh a fháil ar ais anois, buailte isteach aici. Ceann sin buailte isteach íseal ag iarraidh seilbh a fháil, faighte ar ais ag cailíní an iarthair. Is oibre maith acu. Pas isteach anois go dtí Saoirse Delaney. Saoirse ag iarraidh éalú, ciceáilte ar aghaidh aici fad na talún ansin le héalú ó Maeve Ryan. Maeve ag déanamh go maith fanacht chun brú a chur agus ciceáilte isteach ansin go hálainn ag Saoirse. Cóngarach don taobhlíne, faighte anois ag Sinéad Walsh. 2 chúl an tseachtain seo caite ina mbua ar Chill Dara le deis a thabhairt dóibh b'fhéidir fanacht. Cúpla céim b'fhéidir glactha ansin ag Sinéad. Ach tá sí seilbh fós aici agus tá triúr timpeall uirthi agus an-ruathar seo, tá sí láidir. Choinnigh sí seilbh. Breathnú ar an gclog, 18 nóiméad atá fanta anseo againn. Seilbh acu arís agus tá sé ag Hannah Reap. Hannah Reap ag dul trasna go Erin Murray ach an ceann sin scaoilte ag Erin agus é faighte ar ais ag Emma Murray. Emma ag dul thríd anois agus ciceáilte isteach sa spás agus an-chic isteach anois agus an tseilbh anseo anois ag Claire Walsh an lántosach. Agus tá Claire píosa amach ón gcúl. Josh go dtí an pas isteach go Lauren McGregor. Lauren ag casadh bealach amháin. Fós ag Lauren. Lauren siar anois go dtí Kellyanne Hogan. Kellyanne siar go dtí Bríd McMaugh. Bríd á ciceáil an ceann sin isteach i lámh an chúl báire ach ní raibh aon bhuntáiste mar sin beidh cic saor isteach ag Port Láirge agus mo leithscéal anseo níos luaithe sílim go ndúirt mé go mb'fhéidir go b'í Aoife Brassil a fuair an cúl. Ní hí Aoife a fuair é ach sí sí Lauren McGregor a fuair an cúl sin. Uimhreacha beagán cosúil lena chéile an uimhir 15 agus uimhir 19. Ach seo an seans anseo Kellyanne Hogan. Port Láirge a chur scór eile chun cinn agus tá sé sin déanta ag Kellyanne. Gan stró dá laghad. So 1-3 anois ag Port Láirge, cúl ag Maigh Eo. Cic amach íseal, faighte agus faighte go maith ag Aoife Geraghty. Lucy Wallace anseo anois, cic saor amach. So, amharc eile ar an gclog againn anseo agus 16 nóiméad 50 soicind fágtha anseo againn ins an gcéad leath. Caithfidh mé breith ar mo chuid nótaí féin mar tá an solas, an t-ollsholas, polla den t-ollsholas díreach idir mé agus clár na scór anseo ag Gaillimh Mhic Oisín. Lucy Wallace anois ceann íseal buailte isteach sa spás. Faighte ag Aoife Geraghty. Faighte anois ag Chelsea Doherty. Chelsea ag gearradh isteach. An-bhrú ansin déanta ag Karen McGrath ach faighte ar ais, faighte ar ais ag Port Láirge. Hannah Power á scaoileadh isteach anois. Emma Murray ar ais go Hannah arís. Hannah buailte ar aghaidh. Imirt mhaith anseo. Bríd McMaugh anois. Bríd ag iarraidh dul, yeah, agus sílim go bhfuil an ceart ag an réiteoir. Sílim go raibh Bríd b'fhéidir ag dul ar aghaidh go cineál go mídhleathach ansin. So, cic saor a bheas ann do Mhaigh Eo. 1-3 ag Port Láirge, díreach an cúl amháin sin ag Maigh Eo, tháinig sé sin sa dara nóiméad. Tá muid beagnach leath bealach thríd an gcéad leath anseo anois. Seilbh Mhaigh Eo arís agus ag Erin Murray. Erin Murray déanamh go maith ansin. Héalú. Tá sí ag iarraidh an turbo a chur síos, cúpla céim b'fhéidir glactha aici ach imirt cóngarach don taobhlíne, níl sí imithe thar an taobhlíne, tá sí imithe thar an taobhlíne. Brú maith ansin ag Port Láirge. Lauren McGregor anois, ceann gearr, buailte. Faighte ar ais ag Lucy Wallace, cic deas trasna na páirce go dtí Saoirse Delaney, Saoirse Delaney amach ar an taobh arís agus teacht go tréan anseo anois, Saoirse eile, Saoirse Lally an t-am seo. Ar ais go Saoirse Delaney. Saoirse á ciceáil sin isteach sa spás, tá an ceann sin cineál ard ach d'fhéadfadh sé briseadh ceart, tá Saoirse Lally anois isteach sa lár, faighte ag Ciara White. Seans ag Ciara, an-bhlocáil, blocáil iontach ansin déanta. Sin gurb í Eve Power a rinne an blocáil sin agus an tseilbh faighte ar ais ag Port Láirge agus ag Cara McCarthy. Cara ach an ceann sin léite, léite go maith ag Hannah Reap do Mhaigh Eo. Deacrachtaí atá ag Maigh Eo ná b'fhéidir ag iarraidh liathróid a chur isteach go dtí an líne lántosach. Port Láirge ag cosaint go maith. Seilbh acu anois an ceann anois sin an ceann a bhí ag teastáil. Lántosach ag teacht trasna. Clodagh Keane. Clodagh ag breathnú thart anois féachaint cad féidir léi a dhéanamh. Téann sí siar go dtí Ciara White. Ciara Durkin tá, mo leithscéal. Ciara Durkin agus ise anois ag dul siar chomh maith. Siar i bhfad ansin Erin Murray. An tseilbh faighte ag Saoirse Delaney. Saoirse Delaney amach anseo. Agus é faighte ag Ciara Durkin arís. Ciara déanta go deas ag Ciara Durkin ansin leis an bpreabadh. An pas isteach, ní raibh an pas go maith agus an tseilbh faighte ar ais ag Port Láirge arís. Agus Kellyanne Hogan. Kellyanne Hogan scaoileann sí ceann mór fada isteach anois. An ceann sin léite agus léite go maith ansin ag Nicola O'Malley. Bhí sé le déanamh ag Nicola mar bhí contúirt ann mura mbeadh sé sin faighte aici. Déanann sí go maith. Amach go dtí Lucy Wallace arís. Lucy an-compordach ag dul ar na ruathair anseo. Scaoileann sí an ceann sin go dtí Hannah Reap. Hannah Reap anois. Ruathar maith ag Hannah, sin an líne 45, an tseilbh fós aici. Tá sí faoi bhrú. An pas curtha aici go dtí Aoife Geraghty. Aoife ag tabhairt faoi scór ciceáilte ard ag Aoife ach tá an ceann sin ar thaobh na láimhe clé. So sin an dara ceann atá curtha amú ag Maigh Eo. Is mar a tharlaíonn sé Aoife a chuir an dá cheann amú. Tá cic amach buailte go tapaidh. Agus deacrachtaí cúpla duine clár na scór a fheiceáil anseo ag Gaillimh go maith sin. Seo anseo anois Kellyanne Hogan arís. Kellyanne seasta isteach, tá bearna ann, bhfuil sí ag tabhairt faoi scór? Níl, cuireann sí an pas trasna go dtí Cara McCarthy. Cara an-bhlocáil, blocáil iontach ansin déanta ag Annie Goff. Agus an tseilbh faighte ar ais ag Maigh Eo. Maigh Eo ag cosaint go maith, caithfidh mé a rá. An Port Láirge a fuair cúl agus dhá chúilín is fiche an tseachtain seo caite in aghaidh Ard Mhacha anseo. 1-3 scóráilte acu inniu agus cuid de sin mar go bhfuil an chosaint go maith. Tá muid ins an dara ceathrú anseo, 12 nóiméad go leith fágtha againn anseo ins an gcéad leath. Gaillimh Mhic Thomáisín. Agus Maigh Eo ag iarraidh an liathróid a oibriú amach anois ach scór ag teastáil uathu go dóite i ndáiríre. Mar níl faighte ach an ceann amháin. Seo Hannah Reap anois d'imreoir lár páirce. Déanta go deas ag Hannah agus scaoilte ar aghaidh go Lucy Wallace. Lucy compordach. Bhí sí ag dul ar an ionsaí, buailte ar aghaidh go Aoife Geraghty, Aoife Geraghty isteach arís go Saoirse Delaney. Coisíocht dheas ag Saoirse Delaney ar ais go Aoife Geraghty arís. Aoife ag breathnú thart. Bhfuil aon chúnamh ann? Tá an cúnamh ann ar deireadh. Sinéad Walsh anois, faighte ag Sinéad. Sinéad buailte trasna go Saoirse Delaney arís. Saoirse lena ciotóg ach beidh an ceann sin ar thaobh na láimhe deise. So 3 cinn curtha amú ag Maigh Eo anseo anois. Péire curtha amú ag Port Láirge. An 1-3 fós ag na Déise. An cúl atá ag Maigh Eo anois. Tá sin faighte, faighte go deas ag Áine O'Neill. Áine O'Neill á scaoileadh isteach arís anois. Agus Bríd McMaugh ag teacht. Bríd ar an líne 45. Tabharfaidh sí faoi scór, Bríd, má fhaigheann sí deis. Buailte ar aghaidh aici ó Katie Murray, faighte ar ais ag Bríd arís agus Bríd ag tabhairt faoi scór agus an ceann seo buailte. Ó! Cúilín, tá cúilín faighte, yeah. Tá cúilín faighte ag Bríd McMaugh, scór deas aici. Mar sin, 1-4 anois. Ag Port Láirge, cúl ag Maigh Eo. Seilbh ag Ciara Durkin. Agus Ciara dul siar go dtí an cúl báire agus tá níos mó pasanna faighte ag eh, Julia inniu ná mar fuair Packie Bonner fadó nuair a bhíodh cead ag foirne sacair na hÉireann na pas a chur siar go dtí an cúl báire. Cic dheas isteach tá sé sin goite thairis ar fad. Ach é sin léite agus léite go maith ansin ag Maeve Ryan. Seo taispeántas slachtmhar go maith ag Port Láirge anseo anois ach chomh luath is a deirim é, tugann siad seilbh uathu agus é faighte ar ais ag Clodagh Keane. Clodagh Keane anois ach an fhadhb atá ag Clodagh, ní raibh aon duine ag rith taobh léi ansin. Tá seilbh ag Aoife Geraghty. Caithfidh Aoife casadh thart arís. Cuid mhaith go imreoirí Mhaigh Eo tarraingthe amach acu. An ceann seo buailte isteach is é faighte ar ais ag Hannah Power. Hannah go dtí a páirtí lár páirce ansin, Emma Murray, agus é slachtaithe ag Port Láirge arís. Pasanna ag dul trasna anois agus é faighte ag Katie Murray. Katie trasna, Karen McCarthy agus ise ar aghaidh anois go dtí Kellyanne Hogan arís. Anois tá Karen McGrath ansin. Faighte ag Karen, bhfuil? Tá. Imirt mhaith ag Karen ansin agus scaoilte ar aghaidh aici go Claire Walsh. Claire an lántosach, 1-2 an tseachtain seo caite. Pas deas isteach ag Claire. Emma Murray anois. Casann Emma, thug sí céim nó dhó, tá sé faighte ar ais aici, an dá léi b'fhéidir. Scaoilte amach arís aici, seilbh fós ag Port Láirge agus ag Bríd McMaugh. Bríd amach anseo, seo an iarracht ansin ag Hannah Power agus Hannah á bualadh go deas agus Hannah á bualadh thar an trasnán. 1-5 anois ag Port Láirge, an cúl fánach sin ag Maigh Eo agus 9 nóiméad fanta anseo againn. Agus níl aon ghaoth gur fiú trácht uirthi agus tá stop curtha leis an gclog anseo arís. 9, 10. 9 nóiméad agus 10 soicind atá fanta againn anseo ins an gcéad leath agus stop eile curtha leis an gclog anseo. Níl 'fhios a'm cén sórt mearbhall a bhí ormsa níos luaithe nuair a bhí mé ag rá nach raibh mé in ann clár na scór a fheiceáil. An fáth nach raibh mé in ann clár na scór a fheiceáil mar nach bhfuil aon chlár na scór anseo. So, tá muid ag brath ar mo chuid nótaí féin agus 1-5 atá agamsa, cúl, an cúl atá ag Maigh Eo agus na himreoirí ag glacadh slog uisce anois fad is atá an chóir leighis á cur anseo ar chailín Mhaigh Eo. Sin go mb'fhéidir go b'í Ciara Durkin atá ann. Ach an réiteoir Barry Redmond, focal aige ansin le maor, chuid maor. Sí, sí, Ciara Durkin, tá sí ceart anois, tá sí ceart. Mar sin, an chic amach anois ag Julia Gavalkovic. Ceann mór ard agus le go leor imreoirí ag fanacht leis an liathróid sin, briseadh síos, cé gheobhas an briseadh, tá an briseadh faighte ag Port Láirge ach tá sí slogtha agus imirt mhaith ansin ag Maigh Eo le díshealbhú a dhéanamh. An-imirt ag Maigh Eo agus an tseilbh ansin anois agus ag Sinéad Walsh. Agus é á curtha amú ansin ag Maigh Eo, bhí sí bhuel, sílim go raibh, bhí siad ag fanacht chun an chic a thógáil, tá an tseilbh ag Kellyanne Hogan, seo seo bheith conspóideach má thagann an scór as, faighte ar ais ag Kellyanne, Kellyanne á bualadh ard agus Kellyanne á bualadh an cuaille. Níl an glanta amach, tá sé faighte ar ais ag Maigh Eo, b'fhéidir b'fhéidir gur fearr an rud é, mar bhí sí chun an chic saor a bhualadh agus ansin scaoileadh leis an imirt. Ach tá muid ar ais, tá muid ar ais leis an imirt, an imirt cheart. An tseilbh ag Maigh Eo arís. An lánchúlaí, Nicola O'Malley teacht amach agus é faighte ag Erin Murray. Titeann Erin i bhfad siar anseo anois is fágann sé an spás thuas. Bhfuil sí chun an liathróid sin a chiceáil isteach sa spás, ó téann sí siar go dtí Saoirse Delaney. Saoirse agus ach an seilbh caillte ag Saoirse imithe thar an taobhlíne. Agus cic sleasa a bheas ann do Phort Láirge. 8 nóiméad díreach faoina bhun fágtha anseo againn ins an gcéad leath. Seilbh ag Port Láirge ar an chic sin iontach a faighte ar ais ag Hannah Power. Emma Murray. Agus cic saor ag Emma anseo. Agus seilbh faighte ar ais ag Port Láirge faighte anseo anois ag Katie Murray. Katie, ceann deas isteach sa spás. Ag iarraidh seilbh a fháil ansin Chloe Fennell. An seilbh faighte ag Chloe, Chloe á scaoileadh isteach anseo anois. Agus pas buailte isteach agus an chontúirt fós ann, bhfuil sé ceart amach. Sin í Claire Walsh, Claire ard agus Claire Walsh thar an trasnán. 1-6 anois ag Port Láirge. Claire Walsh leis an scór sin. Agus 7 nóiméad fágtha anseo againn. Seilbh ag Maigh Eo arís. Scór amháin fánach atá faighte acu sin an méid. Ceann sin ag Ciara Durkin isteach sa spás ag iarraidh an tseilbh a fháil anseo anois. Danielle Caldwell atá bogtha suas go dtí na tosaithe. Ar ais go Saoirse Delaney. Casadh Saoirse ar ais. Tabharfaidh sí ar ais go Danielle Caldwell arís. Danielle Caldwell trasna ach ní raibh an pas go maith. Bhí triúr as Port Láirge ag fanacht agus an tseilbh faighte ar ais ag na Déise arís. Tá Port Láirge faoi láthair i gceannas anseo i gCoill Mhic Thomáis, chaithfeá a rá. Seilbh acu arís, Maeve Ryan anois. Bríd McMaugh anois, Bríd amach ar a taobh. Agus an tseilbh anseo. Ag Áine O'Neill, Áine O'Neill isteach lena run isteach go dtí Claire Walsh. Claire ag casadh thart, Claire ag tabhairt faoi scór arís an ceann sin ciceáilte thar an gcúl. Ah, sin buailte go hálainn ag Claire Walsh. Scór álainn ag Claire Walsh ansin. Agus eh, le sé nóiméad fanta anseo, 1-7 anois ag Port Láirge. Díreach cúl amháin ag Maigh Eo. Seilbh anois ag cailíní an Iarthair arís is ag iarraidh teacht amach. Bhuel, má fhanann cúrsaí mar seo, beidh Maigh Eo ag imirt sa Roinn 2 an bhliain seo chugainn. Is cuma céard a tharlaíonn sa gcluiche eile, chaithfidís buachaint anseo agus déanta na fírinne, tá Port Láirge ag imirt níos fearr ná iad. Thosaigh Maigh Eo ceart go leor ach de réir a chéile, greim faighte ag cailíní an Iarthair ar chúrsaí anseo. Erin Murray anois, ar aghaidh go dtí an lánchúlaí Nicola O'Malley. Cic ard ag Nicola isteach i dtreo an lántosach agus tá an chosaint agus déanta go maith ansin ag Cora Murray. Cora ar aghaidh anois. Agus níl Maigh Eo in ann aon lámh in uachtar a fháil chor ar bith nuair a théann an liathróid isteach. Tá cúlaithe Phort Láirge rómhaith dóibh faoi láthair. Ceann sin ciceáilte isteach sa spás anois agus tá rogha agus é buailte go sciobtha go dtí Kelly Ann Hogan. Kelly ag gearradh isteach, uillinn níos fearr Kelly Ann ná ní raibh an cic sin chomh láidir is ba mhaith léi. Cic saor amach atá ann do Mhaigh Eo. Mé ag breathnú ar an gclog anseo tá 4 nóiméad 50 soicind fágtha anseo againn. Gaillimh Mhic Thomáis Saoirse Delaney anois. Saoirse i bhfad siar agus Hannah Reape. Go leor athruithe déanta ag Maigh Eo. Tá Danielle Caldwell anois ag imirt sa líne lántosach agus tá Hannah Reape ag imirt níos faide siar. Tá Nicola O'Malley tagtha amach ach tá Port Láirge níos fearr ná iad agus an tseilbh ag Emma Murray arís. Emma Murray amach ar taobh. Mar McGregor ar ais go Emma arís faighte aici, casann sí thart, bhfuil sí ag tabhairt faoi scór? Níl. Sé pas trasna go dtí Katie Murray. Tá siad foighdeach. Sin an chic ar deireadh ach an ceann sin imithe ar chlé ansin. Agus uh, sin an tríú ceann atá curtha amú ag Port Láirge. Tá trí cinn curtha amú ag Maigh Eo ach tá 1-7 ag Port Láirge ar chlár na scór anseo agus uh, Níl ach an cúl sin ag Maigh Eo agus níos lú ná 4 nóiméad fanta anseo againn ins an gcéad leath. Cic amach ansin ó Julia. Julia ag cur Erin Doherty, Aoife Geraghty ba cheart dom rá faoi bhrú. Agus bhfuil sé faighte ag Aoife tá rinne sí go maith an tseilbh a fháil ansin. Bhfuil cic saor tuillte aici? Tá agus beidh cic saor amach agus tá Aoife Geraghty gortaithe. So, tá, bhuel, tá sé ag éirí arís agus bhí roghnóirí Mhaigh Eo ansin ag ceapadh gur cheart stop a chur leis an imirt ach níl aon stop curtha leis an imirt, tá an imirt ag leanacht ar aghaidh. San seo agus an-bhrú curtha ag tosaithe Phort Láirge agus pas siar arís go dtí Julia. Julia amach go dtí Hannah Reape. Hannah ag feidhmiú mar lánchúlaí anois cé go bhfuil sí ag caitheamh geansaí uimhir 8. Agus Maigh Eo ag iarraidh teacht amach anois agus seo í Nicola O'Malley, an lánchúlaí, tá imirt níos faide amach. 3 nóiméad fanta anseo againn. Isteach go láidir ansin Erin Murray. Ar aghaidh go dtí Lucy Wallace. Tá Lucy go maith nuair a fhaigheann sí an deis agus tá spás aici ansin anois. Casann sí siar. Caithfidh sí bheith cúramach faoi na céimeanna. Bhfuil cic saor? Tá cic saor ag Maigh Eo. Agus deis acu b'fhéidir ar an dara scór anseo. 2 nóiméad is 3 ceathrú fágtha againn anseo ins an gcéad leath agus sí Sinéad Walsh atá chun an ceann seo a bhualadh. Fuair sí dhá chúl an tseachtain seo caite ach eh, seachas an cúl sin agus eh, cabhair iarracht ar scór is beag baol scórála atá ar Mhaigh Eo go fóilleach. Sin an chic anois, baineann an chic sin go deas, bhuel, níl! Tá an chic ar thaobh na láimhe clé. Sin an ceathrú ceann atá curtha amú ag Maigh Eo. 3 cinn curtha amú ag Port Láirge ach 1-7 ag an bhfoireann baile agus gan ach an cúl fánach sin ag Maigh Eo. Agus nuair a smaoiníonn tú air, tháinig an cúl sin sa dara nóiméad. So, insíonn sé duit cé chomh fada is atá Maigh Eo gan aon scóráil. Tá stop eile curtha leis an gclog agus 2 nóiméad fanta anseo againn. 2 nóiméad agus soicind, má táimid chun a bheith cruinn anseo. So, cóir leighis le cur ar chailín Mhaigh Eo anseo. So, tá fisioteiripeoir curtha amach agus tugann sé sin deis do na maoir, b'fhéidir, deoch uisce a thabhairt do na himreoirí. Agus tá sí fós thíos. So breathnú ar na cluichí a bhí ag na foirne go dtí seo, bhí Port Láirge, bhí a gcéad chluiche in aghaidh Chill Dara, bhuaigh siad é sin, 1, 2, 2, 7. Ansin chaill siad in aghaidh Chiarraí, 0, 9 le 2, 6. Bhí siad le Contae na Mí ansin agus chaill siad é sin, 1, 13, 2, 11. Cothrom le Bleá Cliath, 0, 13, 2, 7. Bhuail siad Tír Eoghain, thug siad caochadh do Thír Eoghain, 6, 15 le 0, 6 agus bhí bua acu an tseachtain seo caite ar Ard Mhacha, 1, 22 le 1, 12. Agus torthaí Mhaigh Eo, chéad chluiche chaill siad in aghaidh Bhleá Cliath, 2, 7, 1, 7. Chaill siad in aghaidh Chontae na Mí, 4, 9 le 2, 6. Chaill siad in aghaidh Thír Eoghain, 2, 11, 1, 15. Chaill siad in aghaidh Ard Mhacha, 2, 14, 1, 10. Chaill siad in aghaidh Chiarraí, 2, 8, 0, 4. Agus bhuail siad Cill Dara an tseachtain seo caite, 3, 4 le 0, 12. So tá an t-imirt sin ceart go leor arís. Agus caithfidh Barry Redmond an liathróid san aer anseo. Muid ag teacht gar go maith anois go dheireadh na himeartha anseo. Nóiméad is 3 ceathrú fanta anseo againn ins an gcéad leath. An tseilbh ag Katie Murray. Katie trasna anseo anois go dtí Hannah Power. Hannah isteach sa faighte Bríd McMaugh. Bríd an-láidir nuair a théann sí ar an ionsaí agus tá sí tar éis éalú ansin. Cic saor aici mura dtagann aon rud as. Tá an deireadh leis an mbuntáiste. Seilbh fós aici, í ag dul siar anseo anois go dtí Hannah Power, fuair Hannah cúilín deas níos luaithe. Hannah ag iarraidh san áit bhfuil aon spás, seilbh fós aici. Agus é buailte go dtí Claire Walsh arís, Claire ag dul siar anseo anois. Go dtí Katie Murray, Katie Murray agus beidh Port Láirge foighdeach anseo. Leathshúil acu ar an gclog, nóiméad atá fanta anseo againn. Agus níl aon strain orthu anseo. Trasna anseo anois go dtí Karen McGrath. Agus, bhuel, an cuma ar Phort Láirge go bhfuil sé seo cosúil le bheith ag téamh anseo, tá siad ag dul an treo mícheart anseo. Kellyanne Hogan ag bualadh ar aghaidh anseo anois. Faighte ag an lánchúlaí, Rebecca Casey. Rebecca ar aghaidh go dtí Maeve Ryan, Maeve Ryan isteach sa spás. Ar ais ag Emma Murray. Ar ais go Rebecca, Rebecca trasna anseo anois. An tseilbh ag Áine O'Neill. O'Neill agus é faighte ag Claire Walsh, Claire Walsh ar ais go Katie Murray. Katie Murray ar ais agus chaith sé go bhfuil beagnach leathchéad pas tugtha ag Port Láirge dá chéile anseo anois ag an tráth seo. Anois bhfuil siad ag iarraidh oibriú go mbeidh scór acu faighte ag Bríd McMaugh. Bríd ag breathnú suas anois. Mar dúirt mé deartháir léi ag imirt le foireann Fé 20 na bhfear. Beidh siad sin ag imirt i gcluiche ceannais B na Mumhan oíche Dé Máirt, iad féin agus Luimneach. Agus leis sin tá an buinneán buailte anseo, an fheadóg séidte anseo, tá leath-am bainte amach againn anseo i gCoill Mhic Thomáisín agus an scór atá agamsa, beidh orm a sheiceáil leis an réiteoir, 1-7 atá ag Port Láirge, cúl atá ag Maigh Eo agus na foirne ag dul isteach sna seomraí feistis anseo agus beidh muid ar ais leis an dara leath gan mhoill. Faighte ag Annie Goff. Annie ag gearradh isteach anois. Tá an lánchúlaí ag teacht trasna. Tá sé fós ag Annie. Annie Spindler scór. Ach tá cúl scóráilte ag Annie Walsh. Bhuel, chuaigh sé sin ar ais ag Katie arís. An-ruathar ag Katie. Anois tá Erin Murray ar ais ag cur brú uirthi. Seo an seans ag Lauren McGregor. Lauren McGregor lena ciotóg. Lauren McGregor ard. Lauren McGregor thar an trasnán. Scór deas ag Lauren McGregor ansin. An-ruathar ag Katie Murray. Claire isteach sa spás anseo, anseo ruathar deas anois. Seo an seans. Cailín eile ag imirt agus tá cúl scóráilte agus tá an cúl scóráilte ag Aoife Brassil. Ó Katie Murray faighte ar ais ag Bríd arís agus Bríd ag tabhairt faoi scór agus an ceann seo buailte. Ó, cúilín, tá cúilín faighte, yeah. Tá cúilín faighte ag Bríd Bríd McMaugh. Bríd amach anseo, seo an iarracht ansin ag Hannah Power agus Hannah á bualadh go deas agus Hannah á bualadh thar an trasnán. 1-5 anois ag Port Láirge. Buailte isteach agus an chontúirt fós ann, bhfuil sé gearrtha amach. Sin í Claire Walsh, Claire ard agus Claire Walsh thar an trasnán. 1-6 anois ag Port Láirge. Fáilte ar ais mar sin go Cill Mhic Thomáisín agus muid réidh le tús a chur leis an dara leath den gcluiche seo i mbabhta 7 de shraith Lidl, Sraith Peile na mBan Lidl, Roinn 1, Port Láirge chun cinn ar Mhaigh Eo, 1-7 ag Port Láirge, cúl amháin ag Maigh Eo agus Port Láirge go mór in uachtar ansin ins an gcéad leath so feicfidh muid an féidir le Maigh Eo feabhas a chur ar chúrsaí anseo. Agus má bhuann Port Láirge anseo, críochnóidh siad ins an tríú háit. Sraith mar deirim beidh an cluiche ceannais idir Ard Mhacha agus Ciarraí. Craobh na Mumhan ansin agus i ndiaidh sin ansin beidh Craobh na hÉireann. Agus caite isteach mar sin ag Barry Redmond agus tús curtha agus an seilbh faighte ag Erin Murray. Erin Murray faoi bhrú ansin ag Leah Ní Fhearta. Tá Leah tugtha isteach ag Port Láirge. Cailín na Rinne. Agus cic saor isteach agus Ciara White réidh chun an ceann seo trasna go dtí Saoirse Delaney. Saoirse ag gearradh isteach anois agus í ag breathnú, tá Saoirse chun tabhairt faoi scór. Tá sé sin ciceáilte an-ard ag Saoirse ach níl sé ciceáilte cruinn ag Saoirse. Sin ceann eile atá curtha amú ag Maigh Eo. Tá 5 cinn curtha amú acu ar fad anois. 3 cinn atá curtha amú ag Port Láirge ach tá an 1-7 sin ag an bhfoireann baile. Amy Jordan ansin agus Amy, mar bhí mé a rá níos luaithe, tagtha isteach sa mbearna baoil. Ní raibh aon chúl báire ag Port Láirge mar Caitlin Gardiner, bhris sí méar an tseachtain seo caite agus ansin Gemma Corcoran, í sin imithe leis an bhfoireann ag imirt leis na mionúir inniu ach tháinig Amy ar ais agus tá sí tar éis seasamh sa mbearna baoil. Seilbh anois ag Maigh Eo teacht arís. Aoife Geraghty ach ní raibh an pas go maith ach tá an tseilbh fós acu. Erin Murray anois ag iarraidh éalú. Agus an-ruathar ansin ag Erin agus cic saor gnóthaithe aici. Imirt mhaith ansin ag an leath-thosach láir as Béal Átha hAmhnais. Tá sí chun an ceann sin a fhágáil agus Sinéad Walsh atá chun an ceann seo a bhualadh, cheapfainn. Agus is léir go raibh clabaireacht de chineál eicínt nár ní raibh imreoir ag dul as an mbealach mar anois cic saor i bhfad níos éasca ag Sinéad Walsh is ba cheart go gcuirfeadh sí an ceann seo thar an trasnán mura gcuireann seo mallacht an tráchtaire uirthi. Mar díreach os comhair an chúil. Agus an ceann sin buailte ag Sinéad, so sin an dara scór ag Maigh Eo anseo. Agus anois, an féidir leo cur leis? Sin í an cheist. Cic amach Amy Jordan. Ó, botún déanta ansin. Tá seilbh ag Maigh Eo arís agus an ceann sin ciceáilte ach ní raibh an chic go maith ag Saoirse Delaney is bhí a fhios aici féin é. Chomh luath is a bhí sé buailte aici, tá 2 cheann curtha amú ag Saoirse anseo sa dara leath, sé cinn curtha amú ag Maigh Eo ar fad. Amy Jordan réidh chun an chic seo a bhualadh. Chuaigh sí gearr leis an gceann deireanach. Tá sí ag dul fada leis an gceann seo. Ach tá sé faighte agus faighte go maith ansin ag Nicola O'Malley. Nicola O'Malley ar aghaidh go Saoirse Delaney ar ais go Nicola arís. Nicola isteach sa lár anseo. Seo an seans bhfuil scór eile teacht ó Mhaigh Eo. Tá scór eile agus é sin faighte ag Ciara White. B'fhéidir go bhfuil aiséirí anseo againn. 1 7, 1 2. Agus tá lucht leanta anseo ag Maigh Eo agus tá siad ag iarraidh iad a spreagadh ar ndóigh amárach beidh siad ag imirt i gcluiche ceannais na bhfear in aghaidh Chiarraí i bPáirc an Chrócaigh. Agus an seilbh faighte acu arís anseo an gcic amach níl, bhuel faighte ar ais agus Bhí Kellyanne Hogan ansin ag iarraidh seilbh a fháil, níor éirigh léi ceann imithe thar an taobhlíne, cic sleasa a bheas ann agus tá imreoir eile do Mhaigh Eo gortaithe anseo agus tá stop curtha leis an gclog. 27 13, sin atá fágtha anseo againn. Agus níl mé cinnte cé atá thíos anseo. Tá an dá chúilín sin tús maith curtha ag Maigh Eo leis an dara leath anseo agus an dá scór sin faighte acu. Imreoirí go léir ag fanacht anseo. Thíos ins na cluichí go léir a d'imir Port Láirge go dtí seo 10 gcúl agus 84 cúilín scóráilte aici agus sí Saoirse Lally atá thíos, atá Saoirse ag éirí anois, tá sí ceart go leor. Mar deirim, scóráil Port Láirge 10 gcúl is 84 cúilín agus ghéill siad 9 gcúl agus 49 cúilín. Anois, ciceáilte isteach sa lár anois, mar a dúirt mé, bhuel, má fhanann sé mar seo agus má fhanann an scór, má thagann Maigh Eo ar ais go tréan anseo, d'fhéadfaidís fós fanacht i Roinn 1. Ach tá an tseilbh anseo anois ag Port Láirge agus cic saor gnóthaithe faighte ag Aoife Brassil. Emma Murray ag dul trasna anseo anois go dtí Áine O'Neill. Áine O'Neill ar aghaidh anois. Faighte ag Aoife Brassil arís. Aoife Brassil tarraingthe siar, so cic saor eile atá ann. Breathnú cén áit a gciceálfaidh sí. Téann sí siar go Emma Murray arís. Obair mhaith ansin déanta, an ceann sin ciceáilte chun cinn agus thosaigh sé ag Leah Ní Fhearta, Leah siar ansin. Bhí Lauren McGregor. Lauren McGregor agus an seilbh fós aici, buailte ar aghaidh aici go dtí Emma Murray, captaen Emma ag gearradh isteach anois, rogha aici istigh, téann sí trasna go dtí a driofúr Katie. Tá an tseilbh ag Katie, Katie ag tabhairt faoi scór, ciceáilte ard ag Katie. Now ní bhí an iarracht ar fóraoil ach beidh cic saor anseo anois ag Port Láirge agus an cic saor seo thart ar 20 méadar amach ansin. Réiteoir Barry Redmond seasta ar an líne 20 méadar. Mar a dúirt mé, ní fada uainn Craobh na Mumhan agus ansin Craobh na hÉireann agus tá an dá cheann neamhspleách ar a chéile. Agus chun an ceann seo a bhualadh sin go Niamh Power as Rogha Éireann atá chun an ceann seo a bhualadh nuair a thagann an liathróid ar ais. Agus slua deas bailithe isteach anseo anois, caithfidh mé a rá, i gCill Mhic Thomáisín. Kellyanne Hogan atá chun an ceann seo a bhualadh. Cuid de na huimhreacha seo, níl siad an-éasca iad a léamh. Seo an seans anois ag Kellyanne, buailte go deas réidh aici, buailte thar an trasnán. Chéad scór den dara leath ag Port Láirge. Agus sé chúilín idir na foirne arís, 1-8, 1-2. Cic amach buailte, seilbh faighte ag Aoife Geraghty. Maigh Eo ag teacht arís, Nicola O'Malley ag teacht anseo anois. An-bhlocáil déanta, seilbh faighte ar ais ag na Déise. Cic ar anois go dtí Katie Murray. Katie isteach sa lár faighte ah, déanta go déanta amháin sin Hannah Reap ach bhí foul roimhe sin so beidh cic saor eile Tá comhrá spéisiúil thíos anseo fúinn idir an bainisteoir Mhaigh Eo agus an maor líne ach idir an dá linn seo an chic Kellyanne ah buailte go deas réidh tá stíl deas ciceála ag Kellyanne agus má bhíonn Maigh Eo ag tabhairt na ciceanna saora uathu beidh Kellyanne breá sásta. Chuir siad thar an trasnán agus tá an bearna céanna ann is a bhí ann ag leath ama anseo anois. 7 gcúilín, 1-9 ag Port Láirge, 1-2 ag Maigh Eo. An cic amach ag Julia, faighte ag Hannah Reap. Hannah ag iarraidh éalú ansin, obair mhaith ag Chloe Fennell. Agus ar deireadh, chinn an réiteoir gur choinnigh sí an liathróid rófhada agus bhí clabaireacht ar siúl arís agus arís den dara huair go seo tar éis tarlú, b'fhéidir fiú an tríú huair. So caithfidh Maigh Eo i ndáiríre smacht a chur ar chúrsaí agus stopadh ag casaoid anseo agus ag gearán mar sin. Sin méid a tharla, tabharfar liathróid isteach agus nuair atá Kellyanne ansin, glacfaidh sí go fonnmhar leis na bronntanais seo. Dhá chic, trí chic saor faighte ag Kellyanne anois i ndiaidh a chéile agus tá 8 gcúilín idir na foirne anois, 1-10 le 1-2. Aoife Geraghty, seilbh faighte aici. Agus siar go dtí Julia. Bhí Julia a bhí cúramach, b'fhéidir nár chaill sí seilbh ach ar deireadh faighte ag Ciara White. Ciara White trasna anseo anois go dtí Ella Brennan atá tugtha isteach ag Liam McHale. Corrbhraon báistí cheapfainn ag dul ag titim anseo anois. I gCill Mhic Thomáisín ach an tseilbh anseo anois. Ruathar buailte isteach agus an chosaint déanta, tá an chosaint déanta ag Maigh Eo an t-am seo, Ciara White siar go dtí Julia arís. As Julia amach go dtí Ciara Durkin. Ciara Durkin isteach anois, Nicola O'Malley, lánchúlaí teacht amach. Nicola tugtha chun talún, cic saor ag Maigh Eo. Ag breathnú ar an gclog, tá 2 nóiméad is 20 go leith caite, ar fágtha againn anseo. I gCill Mhic Thomáisín. Mar a deirim, má bhuann Port Láirge, críochnóidh siad sa tríú háit agus sin críoch ard a bheadh an tamall. Níl sé in áit sin ó bhí Port Láirge ag imirt i Roinn 2, so beidh siad breá sásta, Tomás Mac an tSaoir agus Liam Ó Lonáin, an bheirt atá ag obair leo. Tá baint ag Adam Ó Ríordáin leo chomh maith. Anois, seilbh an ceann seo buailte ar aghaidh. Á, buailte curtha amú, bhí seans ar scór ach tá sé curtha amú. Agus sin é an seachtú ceann atá curtha amú ag Maigh Eo anseo anois. In ionsaí níos fearr ach ní raibh an chríoch. Amy Jordan anois. Amy amach chomh fada le Rebecca Casey. Rebecca ar aghaidh anois. Faighte ag Kellyanne Hogan arís. Kellyanne faoi bhrú, brú maith ansin ag Maigh Eo le díshealbhú a dhéanamh agus ar deireadh an feall ag Kellyanne Hogan so beidh cic saor ag Maigh Eo. Sinéad Walsh réidh chun an ceann seo a bhualadh. Anois cé atá chun an chic seo a bhualadh? Tá sé. Sinéad Walsh réidh chun an ceann seo a bhualadh. Tá cárta buí spáinte anois. Agus eh, mar sin beidh eh, Kellyanne ar an taobhlíne anseo ar feadh 10 nóiméad. Bosca na bpeacaí. Anois, an mbeidh Maigh Eo in ann tairbhe a bhaint as an imreoir breise ar feadh 10 nóiméad? Sinéad Walsh ar deireadh ag dul siar. Tá faighte acu arís agus tá faighte ag Sinéad, tá sí ar an stua mór, seilbh fós aici, tá sí ag titim, seilbh fós aici, mar sin féin, siar go dtí Danielle Caldwell. Danielle ag dul trasna anseo anois. Seo beagán níos fearr ag Maigh Eo ach tá Port Láirge eagraithe agus iad ag cosaint anseo. Ella Brennan ag teacht trasna anseo go dtí Erin Murray. Anois, Erin ar an líne ceathracha 5. Pas íseal buailte isteach aici, ní raibh an pas rómhaith ach b'fhéidir go dtiocfadh rud éicint as, tá sé faighte ag Annie Goff. Annie arís, siar go dtí Erin Murray, agus go deas as Maigh Eo anois, seans ar scór, b'fhéidir cúl, cúl! Á, níl! Sé stoptha, tá sé stoptha ag Maeve Ryan. Bhí ionsaí maith ag Maigh Eo ansin ach ní raibh an iarracht ag an deireadh sách láidir agus deis ag Port Láirge anois teacht amach ar fhrithionsaí. Seilbh ag Rebecca Casey. Tá siad ag oibriú na liathróide isteach anois. Naoise Whelan, deis anois ar ndóigh ag an mbainistíocht. Imreoirí óga b'fhéidir a chur isteach. Seo duine díobh, seo í Niamh Power. Faighte ag Niamh arís. Obair mhaith agus an seans ar chúl. Ah, cúl! Is an cúl scóráilte. Sin gurb í Lauren McGregor a d'aimsigh an cúl. Sí Lauren McGregor a d'aimsigh an cúl. An dara cúl ag Lauren agus 20 nóiméad fanta anseo againn agus i ndáiríre tá rith an ráis anseo anois le Port Láirge. Fuair Lauren 3 chúl nuair a bhuail siad Tír Eoghain agus tá 2 chúl scóráilte inniu aici. So, bean na gcúl, d'fhéadfadh muid tabhairt uirthi seo agus anois 2-10 le 1-2. Beidh Maigh Eo ag imirt i Roinn 2 an bhliain seo chugainn. Níl aon cheist faoi. Ní fheicfimid ag teacht ar ais uaidh seo. Tá foirne daortha chun báis agamsa cheana ach ní fheicim, tá sé an-deacair bóthar ar ais a fheiceáil do Mhaigh Eo. Fan go bhfeicfimid. Erin Murray anois is seilbh aici. Ruathar maith ag Erin ansin anois agus an ní raibh an pas láidir go leor agus tá faighte ar ais ach bhí an foul déanta. Sin an fáth nach raibh an pas go maith. So tá cic saor isteach ag Maigh Eo, Sinéad Walsh réidh chun an ceann seo a bhualadh ach níl ach imreoir amháin istigh, sin í Saoirse Delaney. Agus an teaictic seo atá ag Maigh Eo ag tarraingt amach a gcuid imreoirí, níl sé ag obair dóibh i ndáiríre. Cic ard ansin isteach ag Sinéad isteach i dtreo Saoirse, níl Saoirse ró-ard ach déanann sí go maith, liathróid a bhriseadh síos, seo seans ar scór agus bhfuil an scór glactha? Tá an scór glactha ag Niamh Mooney. Laghdú an bhearna. 2 10 1 3. Maigh Eo ag teacht arís an liathróid sin ag teacht trasna, briste síos agus faighte ag Emma Murray arís, slachtaithe agus deis ag Port Láirge teacht ar ais ar an bhfrithionsaí. Tá faoi bhun 19 nóiméad fanta anseo againn. Seilbh ag Emma Murray anois, pas deas isteach sa spás. Ag iarraidh an tseilbh a fháil, Chloe Fennell. Buailte ar aghaidh anois agus faighte ag Leah Ní Fhearta, Leah ag gearradh isteach. Ruathar deas ag Leah. Faighte ag Claire Walsh, and Claire tugtha chun talún, beidh cic saor isteach ag Port Láirge anseo. Agus bheidh an chic seo, tá sé buailte go sciobtha. Tá siad ag coinneáil seilbhe ar ais anois go dtí Emma Murray. Fuair sí an pas sin ó Katie. Agus é faighte anois ag Áine O'Neill. Áine ag dul trasna, buailte isteach íseal aici. Agus é faighte ag Emma Murray arís. Emma isteach sa spás ansin. Yeah, tá Lauren McGregor ag seasamh léi féin anseo. Seans ag Lauren ar chúilín. Tá sí go maith ag na cúil, ach b'fhéidir nach bhfuil sí chomh maith céanna ag na cúil. Bhuel, tá sé fós san imirt, níl mé gan iarraidh ar fóraoil. Níl fós. Agus cé go bhfuil seilbh ansin, sílim go bhfuil an réiteoir Barry Redmond chun liathróid a chaitheamh san aer anseo. 17 nóiméad agus 3 ceathrú fanta againn anseo. Agus yeah, tá sé chun an liathróid a chaitheamh san aer ar an líne 20 méadar, so imreoir as chaon taobh. Faighte ag Hannah Power bhfuil. Caillte ag Hannah arís anois, imreoirí ag iarraidh seilbh a fháil. Fós ag na Déise. Sin an ceann sin buailte ach tá an ceann sin ar thaobh na láimhe clé, an ceann sin ciceáilte ag Chloe Fennell. So sin ceithre cinn atá curtha amú ag Port Láirge. Tá siad eacnamúil go maith inniu. Tá seacht gcinn curtha amú ag Maigh Eo ach tá an 2-10 sin ag Port Láirge agus gan ach cúl agus trí chúilín mar fhreagra ag cailíní an iarthair. Cic amach buailte, beirt as Port Láirge ag léimt chun seilbh agus é faighte go maith ansin ag Ella Brennan do Mhaigh Eo agus deis acu teacht ar bhfrithionsaí anois. Ceann sin ag Erin Murray, cóngarach don taobhlíne. Tá an rás buaite ansin ag Mary McHale. Seilbh fós ag Mary, téann sí siar, siar ansin anois go dtí Sinéad Walsh, Sinéad Walsh as sa lár, seo go dtí fear Mhaigh Eo. Saoirse Delaney ag iarraidh seilbh a fháil, tá sé faighte ag Saoirse. Cuireann sí an pas isteach sa lár ach tá imreoir atá slogtha ag ceathrar Déiseach. Tá cic saor isteach ag Aoife Geraghty. Agus Liam McHale anseo agus é ag gríosadh imreoirí Mhaigh Eo. Lean oraibh atá sé a rá ach ceapaim go mbeidh orthu cúl agus fiú dhá chúl a fháil anseo má tá aon seans a bheith acu agus tá sé deacair sin a fheiceáil ag tarlú faoi láthair. Seo an chic anois ag Sinéad Walsh, ard ach cam. Naoi gcinn curtha amú anois, ocht gcinn, ocht gcinn curtha amú ag Port ag Maigh Eo, ceithre cinn curtha amú ag Port Láirge ach farasbarr slachtmhar go maith ag na Déise. Maeve Ryan anois, trasna anseo chomh fada le Cora Murray. Cora ar ais go Maeve arís, comhimirt dheas ag an mbeirt ag imirt i líne lánchúil, siúd í Leah Ní Fhearta. Tháinig Leah isteach deireanach go maith an tseachtain seo caite, níos mó ama faighte inniu aici. Pas deas buailte isteach as sin gearrtha amach ag Ciara Durkin agus an tseilbh ar ais ag cailíní Mhaigh Eo arís. Ceann seo sa spás, ní raibh an chic amach, tá sé faighte ag Áine O'Neill. Anois tá rogha ag na Déise anseo. Katie Murray ag cur ar aghaidh anseo anois. Seo seans ar scór eile agus bhfuil scór? Ó níl! Dar an ceann sin, bhí an seans ansin ag Aoife Brassil ach chuir Aoife Brassil a hiarracht ar thaobh na láimhe clé agus cúig cinn anois curtha amú ag Port Láirge. 8 gcinn ag Maigh Eo, 2 10 le 1 3 agus ag breathnú, tá muid sa gceathrú deireanach anseo. 14 nóiméad agus 45 soicind fanta anseo againn i gCoill Mhic Thomáisín agus i ndáiríre níl i gceist anseo ach cé mhéid a bheas le spáráil ag na Déise nuair a nuair a bhuaileann an buinneán deireanach anseo. Nicola O'Malley anois agus seilbh faighte ag Nicola, casann sí go deas, an lánchúlaí, ar aghaidh go dtí Hannah Reape, ar ais go Nicola arís ach bhí an pas sin tar éis súil a bhaint den liathróid é faighte ar ais ag Áine O'Neill, Áine O'Neill isteach sa spás anseo anois. Go dtí Claire Walsh. Claire ag iarraidh pas a chur isteach go dtí Katie Murray ach tá sé faighte ar ais ag Maigh Eo agus é faighte ar ais ag Nicola O'Malley arís. Tá sin níos fearr anois ó chailíní an iarthair. Ceann sin isteach sa spás. Is ag iarraidh an tseilbh a fháil ansin Danielle Caldwell. Ceann sin imithe thar an taobhlíne. Cé go mbeidh an cic sleasa? Ceapaim go mbeidh an cic sleasa ag Maigh Eo, an mbeidh? Yeah, beidh an cic sleasa ag Maigh Eo. Trasna agus roinnt ama á chur amú anseo agus nár éirigh siad Maigh Eo go mór chun deiridh. Ní bhfuair ceann isteach anois i dtreo Saoirse. Bhfuil Saoirse bhfuil sí tar éis éalú anseo anois ó Cora Murray. Ruathar deas ag Saoirse anseo agus scil cheapfainn go n-imríonn sí seo sacar mar tá scileanna sacair aici agus é sin le feiceáil cúpla uair ag Saoirse. Siar anois go dtí Danielle Caldwell. Bhfuil Danielle chun tabhairt faoi scór b'fhéidir? Captaen na foirne, tá sé sin ciceáilte ag Danielle ach tá sé ciceáilte ar thaobh na láimhe clé. Agus anois tá 9 gcinn curtha amú ag Maigh Eo agus i ndáiríre má tá siad chun aon teacht aniar a dhéanamh anseo caithfidh siad na seansanna sin a ghlacadh ach níl sé sin déanta acu. Seilbh anseo anois ag Maeve Ryan. Maeve ag cineál dul isteach i gcineál cul-de-sac ach an pas curtha amach aici ar deireadh go dtí Rebecca Casey. As Rebecca isteach sa lár. Emma Murray anois agus an tseilbh faighte ag Emma. Ní raibh an pas sin iontach ag Emma is é faighte ar ais ag Maigh Eo ach bhí feall déanta ar Emma sin an fáth go bhfuil b'fhéidir ndeachaigh an cic amú. Faighte anois ag Rebecca Casey. Rebecca trasna anseo anois go dtí Hannah Power. Hannah anois ar an líne 65, tá sí ag leanúint léithe, spás aici ansin. Trasna. Go Áine O'Neill. Fós ag Áine Ó Néill. Áine ag tabhairt faoi scór. Bhuel, arís, bhí an fheadóg séidte, bhí feall ansin, so tá cic saor isteach. Agus ag breathnú ar an gclog, 12 nóiméad go leith fanta anseo againn agus arís eile, clabaireacht ó chailíní Mhaigh Eo agus sílim gurb é seo an ceathrú uair go bhfuil sé sin tar éis tarlú anseo agus cic a bhí b'fhéidir réasúnta deacair anois roinnt mhaith níos éasca anseo agus deis ag Port Láirge ar scór eile agus sí Chloe Fennell atá chun an ceann seo a bhualadh, Chloe ón tSráidbhaile. Feicim go bhfuil Jenna Mortimer réidh le teacht isteach anseo anois do Mhaigh Eo. Tá sí tagtha isteach, go deimhin. Níl mé cinnte cé atá tagtha amach. Ach beidh an deis anois. Agus ag fágáil na páirce, bhí cailín lár páirce í uimhir 8, yeah, Hannah Reap, fágáil na páirce. Ach idir dá linn, an seans anois ag Chloe ar a céad scór an inniu. Ionadaí eile dul isteach do Phort Láirge, uimhir 22, sin í Lucy O'Shea. Ach tá uimhir 29 chomh maith, Aoife Murray. So, na hionadaithe ag fáil deis imeartha anseo do Phort Láirge. Fágáil na páirce Áine Ó Néill. Rinne sí cuid, rinne sí go maith agus Claire Walsh ag fágáil chomh maith. Agus an cic sách éasca, buailte go deas réidh ansin ag Chloe Fennell do Phort Láirge. Anois 2 1 1 3. Agus faoi bhun 12 nóiméad fanta. Deis ag Maigh Eo teacht arís ach ná Port Láirge na himreoirí tarraingt siar, an chosaint go maith. Mary McHale ansin anois. Pas deas íseal, fad na talún lena ciotóg. Fós ag gearradh thríd anseo ach arís Port Láirge, mar a rinne siad an tseachtain seo caite, tá siad ag cosaint anseo, go leor imreoirí tarraingthe siar agus é sin déanta thar barr ag Emma Murray ansin agus Ó, seilbh caillte agus seans ag, Ó, an tsábháilt déanta ag Amy Jordan! Ó, sábháilt iontach ag Amy Jordan mar bhuail Saoirse Delaney an liathróid sin go maith agus rinne Amy thar barr an bhean a tháinig ar ais. Bhí fadhb acu le cúl báire agus rinne Amy sábháilt iontach ansin. Mar bhuail, mar deirim, bhuail Saoirse Delaney an iarracht go maith ach sábháilt den scoth. Seilbh arís ag Maigh Eo is iad ag teacht. Jenna atá tagtha isteach, Jenna ar ais go Aoife Geraghty. Aoife Geraghty anois, trasna na páirce. Tá faighte ag Saoirse Lally. Saoirse Lally buailte isteach arís go dtí Jenna arís. Pas deas ag Jenna go dtí Saoirse, tá faighte ag Saoirse arís, bhfuil Saoirse tugtha chun talún? Tá. Beidh cic saor isteach ag Maigh Eo. Soncín beag faighte ansin aici. Niamh Power ag dul isteach go Phort Láirge agus Aisling Flanagan ag dul isteach go Mhaigh Eo. Tá go leor ionadaithe ag teacht isteach anois. Agus sílim go bhfuil duine de imreoirí Mhaigh Eo, tá sí ag fágáil na páirce mar go bhfuil sí gortaithe anseo. B'in í Aoife Geraghty síos. Tá an bheirt lár páirce tagtha den bpáirc do Mhaigh Eo. Beidh an cic saor acu anois. Sinéad Walsh, sílim, atá chun an ceann seo a bhualadh. Ar an líne 13 mhéadar agus yeah, tá sé curtha thar an trasnán aici. Yeah, Sinéad Walsh a bhí ann go deimhin. So 10 nóiméad díreach fágtha anseo againn. 2 1 1 4. Bearna mór. Seilbh faighte ag Erin Murray anois. Raibh feall ar Erin, b'fhéidir go raibh, bhí an réiteoir ag rá go raibh. Mar sin, cic saor eile go Mhaigh Eo. Seo is an deis an bearna a laghdú píosa eile. Sin méid is féidir leo a dhéanamh is dócha. De réir a chéile a thógtar na caisleáin, a deir an seanfhocal. Agus é Sinéad Walsh réidh chun an ceann seo a bhualadh. Agus beidh an tríú scór aici ó chic saor má théann an ceann seo thar an trasnán. Ó níl, no, tá sé buailte go dona aici, tá sé buailte go dona aici, buailte ar thaobh na láimhe deise. So 10 gcinn curtha amú anois ag Maigh Eo agus sin é an dara cic saor atá curtha amú ag Sinéad Walsh. Caithfidh siad cloí leis, uimhir 25 ag dul isteach go Mhaigh Eo, Suzanne Tuohy. Agus ag fágáil na páirce. Yeah, Sinéad Walsh ag fágáil na páirce, bhuail an chic saor sin. Tá buailte amach amuigh i lár na páirce. Seilbh ar ais ag Maigh Eo arís. Agus cic saor gnóthaithe. Buailte ag Lucy Fennell, Lucy Wallace, ba cheart dom rá. Buailte go Erin Murray, Erin Murray isteach sa spás, faighte ag Erin arís. Pas deas anseo, no, sin, bhuel ní Sinéad Walsh atá ag fágáil na páirce, sí uimhir 13 atá ann, Annie Goff. Agus feall ar Sinéad Walsh, so deis aici an ceann a chuir sí amú nóiméad ó shin a chúiteamh anseo leis an gcic saor seo. Anois tá an ceann seo thart ar díreach, bhuel, sin an líne 20 méadar, tá an aice ansin, an stua beag. An cóir leighis anseo le cur ar duine de na deis ach ní cheapaim go bhfuil sí ródhona ach, bhuel, má tá siad ag smaoineamh ar Chraobh na Mumhan, b'fhéidir go bhfuil níos fearr acu aon imreoir atá gortaithe a bhaint amach agus deis a thabhairt di teacht chuici féin. Ach idir an dá linn, seo an chic anois ag Sinéad Walsh. Ó Dia dhá réiteach. Chuir sí an ceann chuir sí an ceann deireanach ar dheis agus tá sí tar éis an ceann sin a chur ar chlé agus meas tú an bhfuil sé in am ag Maigh Eo b'fhéidir na ciceanna saora a thabhairt do dhuine eicínt eile. Dhá cheann curtha amú aici i ndiaidh a chéile. Seilbh faighte ar ais ag Port Láirge anseo anois arís. Cic saor amach. Gnóthaithe ag Emma Murray agus Emma ag dul siar. Faighte ar ais ag an gcaptaen arís agus an pas curtha amach aici ar an taobh. Dtí Rebecca Casey. Rebecca ag iarraidh dul san áit nach bhfuil aon spás. Imirt mhaith ag Maigh Eo ansin ach cic saor ag Port Láirge. Breathnú ar an gclog, 7, ceathracha 3, sin atá fanta anseo againn i gCoill Mhic Thomáisín. Emma Murray leis an bpas. Siar. Karen McGrath anois. Buailte isteach go deas agus deis anois ag Port Láirge teacht ar an gcliathán eile. Maeve Ryan ag dul ar an ionsaí. Maeve Ryan ar aghaidh go dtí Leah Ní Fhearta. Cuid mhaith den liathróid feicthe ag Leah ó tháinig sí isteach. Ruathar deas anseo ag Leah anois ar an gcliathán ar dheis. Agus tá sí fós ag leanacht ar aghaidh. An-ruathar go deo ag cailín na Rinne. Tá sí fós ag Leah. An pas siar anois go Chloe Fennell. Chloe Fennell ag dul siar agus coinneoidh Port Láirge seilbh go mbeidh deis scórála. Faighte ag Katie Murray. Katie siar go Emma. Deirfiúr Emma trasna go Rebecca Casey. Rebecca. Bhí bearna ann ach an bhfuil an tseilbh caillte ag Rebecca? Tá an tseilbh caillte aici mar gur dearnadh feall uirthi so beidh cic saor isteach ag Port Láirge. Faoi bhun 7 nóiméad fágtha anseo. Triúr ionadaí ag dul isteach do Phort Láirge, fiche 4, 18, 20. Fiche 4 Abbey Murphy, 18 Niamh Power, 20 Ellen Bolger. Deis acu rá gur imir siad i Sraith Lidl 2025. Tá Hannah Power ag fágáil na páirce, tá Katie, tá Katie Murray ag fágáil na páirce agus tá Maeve Ryan ag fágáil na páirce ach jab déanta acu bualadh bos faighte agus tuillte ag an triúr. Agus críoch an-mhaith curtha ag Port Láirge leis an tsraith anseo i mbliana. Sraith Lidl ar ndóigh. Seo í Emma Murray anois. Emma ag dul sa spás, an pas buailte ar aghaidh aici. Seo an seans ag Chloe Fennell. Chloe Fennell á ciceáil. Breathnaíonn sé sin go deas. Breathnaíonn sé go deas mar go bhfuil sé go deas. Scór deas faighte ag Chloe Fennell. Agus an glór slite, tá an t-anam imithe as an gcluiche seo. 2-12 anois le 1-4. Nuair a fuair Lauren McGregor an dara cúl go Phort Láirge, i ndáiríre bhí deireadh déanta ag an tráth sin. Agus anois tá Lauren McGregor gortaithe anseo. Tá caithfear cóir leighis a chur uirthi sin. Agus é ag éirí beagáinín tais anseo anois i gCoill Mhic Thomáisín. Agus ionadaí eile isteach go Phort Láirge, uimhir 26, Eva O'Brien sa Trá Mhór agus tá Lauren McGregor ag fágáil na páirce. Agus pas curtha isteach anois. Chloe Fennell anois. Casadh deas ag Chloe. Pas curtha siar aici, coinníonn siad seilbh. Faighte anseo anois ag Eva O'Brien. Eva O'Brien trasna go dtí Leah Ní Fhearta arís. Agus siar go Emma Murray, captaen, 5 nóiméad 40 soicind fanta anseo againn. Feall déanta ansin, cheap mé, yeah, réiteoir ag aontú liom, beidh cic saor isteach ag Port Láirge. Soncín beag tugtha ansin ag Ella Brennan. Do Kelly-Ann Hogan. Agus beidh Megan Dunford réidh le teacht isteach anseo anois arís do Phort Láirge. Megan, cailín go bhfuil an-seirbhís tugtha aici do Pheil na mBan i bPort Láirge agus tá Orla Kennedy ag réiteach chomh maith. An bheirt acu imithe isteach. Seo an cic anois ag Kellyanne. Sin dá mbeadh peil, dá mba rud é gur peil na bhfear a bheadh ann, bheadh 2 chúilín anseo ach níl sé sin ann. Man, ah, tá sé sin ciceáilte go gleoite ag Kellyanne Hogan. An, an-chruinn go deo inniu ó na ciceanna saora. 2 13 anois, 1 4. 7 gcúilín scóráilte ag Kellyanne Hogan do Phort Láirge inniu, fuair sí 8 gcinn an tseachtain seo caite. Tá a fhios aici cá bhfuil cúlaí an fhreasúra. Ionsaí Mhaigh Eo anois, Saoirse Delaney ag teacht amach anseo agus an ceart a thabhairt do Saoirse contúirt nuair a théann an liathróid isteach ina treo ach ar feadh i bhfad ansin d'fhéadfadh sí suí síos ar chathaoir mar ní raibh aon pas ag dul ina treo chor ar bith. Ní raibh an tseilbh ag Maigh Eo, sin ceann de na deacrachtaí a bhí acu. Tá sé acu anois ceart go leor. Faighte ag Aisling Flanagan, Aisling trasna anseo anois dtí Ella Brennan agus Ella Brennan trasna. Tá faighte anois ag Suzanne Tuohy. Suzanne ag breathnú suas, sí amach ar a taobh. Faighte ag Lucy Wallace. Lucy ar ais go dtí an captaen Danielle Caldwell. Danielle ag iarraidh san áit nach bhfuil aon spás. Ella Brennan anois tugtha chun talún. Imirt Phort Láirge go maith anseo. Níl siad. Níl aon chic saor ann aon rud eile. Faighte ag Lucy Wallace arís. Agus ag breathnú ar an gclog, tá 3 nóiméad go leith fágtha anseo. Lucy ag gearradh isteach anois anseo ach níl aon duine ag cabhrú léi. Ar deireadh cuireann sí an pas ar ais. Tá sé faighte ar ais ag Lucy arís. Lorg comrádaí tosaigh chun an pas a thabhairt. Tá sé acu fós. Níl aon duine sásta tabhairt faoi scór, is cosúil. Tá sé. Sin cailín bheith sásta tabhairt faoi scór. Bhain sí an deis. Lucy Wallace arís, Lucy siar go Ella Brennan. Seilbh anois ag Siobhan McNulty. Ag dul trasna agus bhuel, tá na bearnaí seo á ndúnadh ag Port Láirge. Ceann cic ag Ella Brennan. B'fhéidir go bhfuil seans ar scór seo níos fearr anois. Faighte Danielle Caldwell, seans ag Danielle ar scór! Tá sé curtha amú acu. Agus sin an gcreidfeá an dara ceann déag atá curtha amú ag Maigh Eo anseo. 12 cheann ar fad so beidh orthu bheith ag obair ar sin ar na páirceanna traenála sula dtosaíonn Craobh Chonnacht. Iad féin agus Gaillimh a bheas i gCraobh Chonnacht sílim, ní dóigh liom go bhfuil Ros Comáin agus cic saor amach atá ann do Phort Láirge agus 2 nóiméad go leith fágtha anseo. I gCill Mhic Thomáisín, cluiche i ndáiríre a bhí thart i bhfad ó shin mar choimhlint. Seilbh anois ag Amy Jordan agus a leithéid de shábháilt a rinne Amy. Sábháilt iontach. Leonie Arta a scaoileadh isteach arís. Agus é cic saor an t-am seo go Mhaigh Eo. An Déiseach ag dul ar aghaidh go mídhleathach. An ceann sin ciceáilte isteach ach buailte ró-sciobtha so caithfear tabhairt faoi arís. Agus an clog stoptha arís. 2:08 atá ar an gclog. Tosaithe arís anois. Nicola O'Malley. Siobhan McNulty. Siobhan isteach arís an níos fearr seo seans ag Nicola, Nicola tabhairt faoin scór ach iarracht Nicola, yeah, buailte thar an trasnán. Scór faighte aici ach níl ann ach cuma níos fearr a chur ar chlár na scór sin an méid. 2-13 le 1-5 atá ann anois. Agus beidh Maigh Eo ag imirt i Roinn 2 an bhliain seo chugainn ach ní dhéanfaidh sé sin an oiread sin damáiste dóibh i ndáiríre nuair a chuimhníonn tú go bhfuil Corcaigh agus Gaillimh ag imirt i Roinn 2 is beidh siad sin sa gcluiche ceannais ansin agus ní hé an oiread sin tionchar a bhíonns aige agus deis á fháil anseo anois ag cúpla imreoir eile. Amy Jordan agus cic amach breá, breá! Amach an taobh seo eile faighte ar ais ag Maigh Eo. Nicola O'Malley. Nóiméad go leith fanta anseo againn. Bhfuil siad in ann b'fhéidir scór amháin eile a fháil, Maigh Eo agus an bearna a laghdú píosa beag agus an buinneán, ní fada uainn an buinneán, Lucy Wallace anseo, an-ruathar ag Lucy. Tar éis go dtí Síomha McNulty agus cic saor isteach a bheas ann anois. Cé thógfas an cic saor? Bhuel Sinéad Walsh, tá Sinéad Walsh chun an cic a bhualadh agus chuir sí 2 cheann amú níos luaithe so fan go bhfeicfidh muid. B'fhéidir go mbeadh an t-ádh léi ar an tríú iarracht. An ceann seo ar an líne 20 méadar, beagáinín beag ar thaobh na láimhe. Ó, sin siad an ceann gearr. Faighte ar ais ag Sinéad anois is gearr amach ar an taobh ach tá sí slogtha ag na Déise. An iarracht ag Nicola O'Malley, tá an tseilbh fós acu. Agus í ciceáilte ard ansin agus ciceáilte thar an trasnán. Alana Devereux a fuair an scór sin. Muid sa nóiméad deireanach anseo anois. So, 2, 13, 1, 6. Díreach níos mó ná dúbailt scór. Anseo. Seilbh ag Port Láirge ná breathnú ar an gclog. 5 soicind is 20 atá fanta. Beidh an buinneán buailte i gceann soicind. Tá sé faighte ar ais ag Maigh Eo. Tá sé faighte ag Danielle Caldwell. Danielle ag gearradh isteach sa lár. An pas curtha ar aghaidh aici. Go dtí Síofra. Seo í Nicole arís. Fuair sí cúl níos tamall. Arís! Arís eile! Arís tá Amy ag seasamh sa mbearna baoil. An-taispeántas go deo ag Amy anseo. Rinne sí sábháilt iontach níos luaithe. Bhí an sábháilt sin go maith. Ní raibh cumhacht san iarracht b'fhéidir is a bhí sa gcéad cheann agus tá an buinneán buailte, an fheadóg séidte agus an t-aicsean déanta anseo, déanta ag Maigh Eo, ar déanta ag Maigh Eo, déanta ag Port Láirge agus déanta go slachtmhar ag Port Láirge anseo. Bua éasca acu, deis acu go leor ionadaithe a chur isteach agus an scór deireanach anseo i gCoill Mhic Thomáisín, Port Láirge buacach, 2-13 acu siúd, 1-6 ag Maigh Eo agus beidh Maigh Eo ag imirt sa Roinn 2 an bhliain seo chugainn. Faighte ag Annie Goff. Annie ag gearradh isteach anois. Tá an lánchúlaí ag teacht trasna. Tá sé fós ag Annie. Annie ag smaoineamh ar scór. Ach tá cúl scóráilte ag Annie Walsh. Bhuel, chuaigh sé sin. Ar ais ag Katie arís. An-ruathar ag Katie. Anois tá Erin Murray ar ais ag cur brú uirthi. Seo an seans ag Lauren McGregor, Lauren McGregor lena ciotóg, Lauren McGregor ard, Lauren McGregor thar an trasnán. Scór deas ag Lauren McGregor ansin, an-ruathar ag Katie Murray. Claire isteach sa spás anseo, anseo ruathar deas anois. Seo an seans. Cailín eile ag imirt agus tá cúl scóráilte agus tá an cúl scóráilte ag Aoife Brassil. Ó Katie Murray faighte ar ais ag Bríd arís agus Bríd ag tabhairt faoi scór agus an ceann seo buailte. Ó! Cúilín, tá cúilín faighte, yeah. Tá cúilín faighte ag Bríd, Bríd McMaugh. Bríd amach anseo, seo an iarracht ansin ag Hannah Power agus Hannah á bualadh go deas agus Hannah á bualadh thar an trasnán. 1-5 anois ag Port Láirge. Buailte isteach agus an chontúirt fós ann, bhfuil sé ceart amach. Sin í Claire Walsh, Claire ard agus Claire Walsh thar an trasnán. 1-6 anois ar ais go Nicola arís, Nicola isteach sa lár anseo, seo an seans, bhfuil scór eile ag teacht ó Mhaigh Eo? Tá, scór eile agus é sin faighte ag Ciara White. B'fhéidir go bhfuil aiséirí faighte ag Niamh arís. Obair mhaith agus an seans ar chúl. Ah, cúl! Is an cúl scóráilte. Sin gurb í Lauren McGregor. Ard, ach déanann sí go maith. Nuair a bhriseadh síos, seo seans ar scór agus bhfuil an scór glactha? Tá an scór glactha ag Niamh Mooney. Buailte ar aghaidh aici. Seo an seans ag Chloe Fennell, Chloe Fennell á ciceáil, breathnaíonn sé sin go deas, breathnaíonn sé go deas mar go bhfuil sé go deas. Scór deas faighte ag Chloe Fennell. Síobadh isteach arís, an níos fearr anois, seo seans ag Nicola, Nicola tabhairt faoin scór ach iarracht Nicola, yeah, buailte thar an trasnán. Scór faighte aici ach níl ann. Tá sí slogtha ag na Déise, an iarracht ag Nicola O'Malley, tá an tseilbh fós acu. Agus í ciceáilte ard ansin agus ciceáilte thar an trasnán. Alana Devereux.